Бу күннэргэ Дуобат Саахымат республикатааҕы киинигэр тыҥааһыннаах киирсиилэр буола тураллар. Нуучча дуобатыгар уонна сүүс харахтаах дуобакка 13 улуустан, маны сэргэ Дьокуускай куораттан биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһиигэ үгүс оҕо муһунна. Оонньуу хаамыытын биһиги корреспондеммыт Ньургуйаана Егорова кэтээн көрдө. Олесов Петя, Семенов Вова. Оҕолор бу курдук утарсааччыларын кытта күөн көрсөр тыҥааһыннаах түгэннэригэр Саха сирин араас муннуктарыттан оҥостон бэлэмнэнэн кыайыыга-хотууга эрэллээх кэлбиттэр. Баскыба былаанан барыырбытын, иккиспэ былаанан тэҥнэһиэхтээх ону кини сыһа түһэн биэрдэ. Дома өйбүн хайыннаран уонна математикаҕа үчүгэйбин. Алта да сэттэ ааспынан дьон дьол. Туох ситиһиилэрдээххиний? Ханна күрэхтэспиккиний? Чурапчыга, Якутияҕа ону бүттэ. Эн дуобаты тоҕо сөбүлүүгүнүй? Үчүгэйдик атыгын. Күн бэҕэһээ нуучча дуобатыгар күрэхтэһии түмүгэ таҕыста. 2007, 2008 сыллаахтарга кыргыттарга былырыын аан дойду первенствотын чемпиона Галя Филиппова, уолаттарга Айаал Бушуев, онтон 2005-6 сыллаахтарга Тунара Федорова уонна Саша Алексеев кыайыылаахтарынан таҕыстылар. Тунара кыра эрээри, номнуо Россия, Европа, аан дойду призера. Ярославльга, Сочига, Эстонияҕа, Белоруссияҕа, Болгарияҕа күрэхтэспитим. Мин саамай өйдөнөн хаалбыт күрэхтэһиим Сочига буолбута, онно тоҕо саҕаланныбытым. Сүүс харахтаахха оҕолор өссө икки күн киирсиэхтэрэ. Ордук Дьокуускай куораттан, Чурапчыттан, Амматтан, Горнай, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан элбэх оҕо кэлбит. Нуучча домотор 169 оҕо кэлбит плана. Бүгүн күрэхтэһиибитигэр 115 оҕо кытта сылдьар бу возраска. Манна кыайбыттары бу Министерство спорта үбүлээн Первенство России бу биһи региоммутун Хаха сирин көмүскүү бараллар. Ол күрэхтэһии уже нуучча доматыгар март бүтүүтэ хаҕаланар. Хас эмэ күннээх күрэхтэһиигэ оҕолорго өйөбүл буолан төрөппүттэрэ, эбээлэрэ, эһээлэрэ сылдьыһаллар. Оҕом бу Заровня Виталий бээһэ первенство Республика Сахаҕа дьэ 64 харахтаахха иккис место буолла. Онон үөрэн көтөн олоробут. Всероссийскайга иккис место буолан кэлбитэ. Ол иннинэ первый класска первенство России тохта чемпионна уонна призер буолан кэлбитэ. Бу кэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ улахан оҕолор үрүҥ хара дуоскаҕа Дуомат тумара хонуутугар олоруохтара. Кыайыылаахтар республика чиэһин Россия чемпионатыгар көмүскүү барыахтара. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.